saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ tũva kwambĩlĩlya matukũ nĩ 11 mwai wa katano mwaka wa 2026. Nĩna ũkethya na maũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Kyambĩlĩlya nĩ kana MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaulaki, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩendee kũthũkũmĩthya koti nesa kũthũkũma mwene nthĩ, na ve vata mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ yĩendee na ũvĩtũkĩthya maũndũ ma kũtethya mwene nthĩ vate ngusanĩsyo. Laki aweta kana kyumwanĩ kĩĩ amanyĩw'a nĩmeũkwata ilovia sya basarĩ kĩsionĩ kyake na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmekala masukulu, ĩtambya yĩla waweta nĩ matunda ma ũthũkũmi mũseo kwĩ mwene nthĩ. Nũndũ nĩsĩ kula yaku yĩ maana, no nginya ngamĩpanga. Ũkethĩa wambĩa Laki, ndina kĩna, ngakwĩa eka ĩnene na mũnene. Nũndũ mũnene ũsu twĩ lainĩnĩ ũmwe. Kwoou nĩmũtũngĩa mũvea kũtha mwakũnĩie andũ ma Wiper kula. Tũmwĩkũnĩe kofi tafadhali. Tivo tũi, tivo tũendete ĩngĩ, tivo tũendete ĩngĩ. Ngavana witũ nũthũkũmĩte, nũndũ nyie nĩendaa ngakũna kula mbunge, ngamũnenga mbesa, na ĩnonaa vala ilikaa. Syĩndũ isu twatanene ti mbesa isu itũmĩkĩte. Nĩtwasya koti witũ tũiwene vandũ. Tio tũwene vandũ. Kwoou, tũkũnĩe ngavana wa vinya kula. Basarĩ nĩlekilw'e. Yu twĩ na basarĩ. Ngavana nũlekilye mbesa sya basarĩ na matukũ 13 twĩtha tũithiũũka kũũ tũnenganĩte basarĩ. Nĩ ũndũ neekie nyie mwene, ũla nalikile kĩvĩla, naisye mbesa sya Matũngũlũ West ikanengawa sukulu ya kwa Tombe, inengwe Kalandinĩ, inengwe Matuu Estate, yaani sukulu ila syĩ vaa vakuvĩ. Kĩtumi yake nĩ kyaũ? Mwalimũ wa secondary ethe na mbesa vu akaũndinĩ aeke ũlũngya syana. Akaũndi kasyo. Wĩsĩ ethĩa tũinanengwa mbesa, na twĩsĩ kwa tũinanengwa syaingĩ isa, na tũitiwa na mathĩna. Tũikwatĩĩa iketela vau nthĩnĩ. Kwoou, Wakatatũ nĩmũnenga checks sya bursary, sya latest sukulu, na nĩvo ngũkũlya alimũ vaa vaketha ve mwalimũ. Mbesa isu wanengwa, ona ethĩwa kana kayĩvĩte fees, wĩna mbesa itonya ũtwaa kana taamu mũima. Nĩw'o kana tiw'o? Kwoou tũyenda kwona syana iilũngw'a, ngavana anenganĩte mbesa sukulu. Ona ethĩwa kana kau kayĩvĩte, kana kangĩtye kwaku wĩw'ai kana kangĩ. Nengĩ na mbesa ĩve maana ma ũtũma syana sukulu mũsyĩ. Kwoou alimũ ma make sure meka mbya syana mũsyĩ. Tũekanei na enmity. Tũekanei na kũumangana. Aisaidii. O andũ ala ngwĩtya kula, no mo ũkaĩtya kula, lakini yĩtegemea ũkie ata. Ĩthera ti ũu. Ndimyo no mũtavya mũikasĩ ta ngũmũnenga material. No mũnenga material throughout, lakini andũ ala thaye manyuvie, nĩ sure andũ ala nĩmeũtũngĩa. Lakini tũekai na numano. Tũkũnĩie siasa nima, nĩtwaumie siasa sya ĩvinda ya ngĩ ya ũumangana. Twĩ andũ twendete sukulu. Twonanie kweli. Etha ndwendea mũndũ ũmwe ũseo, nũkwendea andũ aingĩ ũseo? Etha ndwendea Lucky ũseo weka, nũkwendea andũ ala angĩ? Etha ndwendea Mũleyo weka ũseo, nĩwendea andũ ma Matũngũlũ ũseo? Anthony Mutunga, ũla nĩ ovisa mũnene kana chief officer mũvĩanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, nĩwendee nthĩ kauntinĩ ĩyo kũsũvĩa mĩlatĩ ya kĩw'ũ na mũno ndovoi ila syĩ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩminĩte ũtwaĩĩsya syĩkalo na nzama sya kambunĩ sya kĩw'ũ kũtetheesya kũsũvĩa mĩlatĩ ĩno na kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kwĩ ene nthĩ kona syonthe sya kaunti ya Masakũ. Twĩ kĩw'ũ kingĩ kĩ vaa kya Malakala. Na tũnaneenea issue ĩsu na ĩũlũ. Na it is where the problem is. Gavana Wavinya ũla walikile silikalĩnĩ ĩu nĩwamobilize resources. Kwĩkĩwa piping. Nĩmũlilikana nesa? Na nyie ndyaaona kĩndũ kya mũthemba ũla kyeekĩkie kũu. Andũ matwangĩte pipes. Kĩima, kĩw'ũ kyetĩka nginya keka kyesa ũvuma. Na nyie ndiũkenga. Ndeto isu syaku, tiw'o? Nginya kĩw'ũ kyeka ata? Nenda ũmwĩo. Kĩw'ũ, water as is devolved. Water function is devolved. Nĩ mandate ya county government. Na silikalĩ wa kaunti ya Masakũ ũkwatanĩsye ila water company syonthe sya Masakũ syaetha under one umbrella body. Nĩ kenda wĩthĩe kwĩna proper management, prudent management ya resources. Ũka ũkethĩa borehole nĩ ya silikalĩ. Na ĩvĩe, tap ĩvĩe fuse. O kĩndũ kĩtonya replace na silingi 500. Lakini nũndũ nĩ silikalĩ, yĩtw'ĩkaga yeteele, yeteele, yeteele nginya ĩkesa kũkua mwaka mũima. Nĩtũkwatene? Now we have an independent body ĩla ĩkwĩtha nĩ manage our water resources. Na nĩtũ take over most of these water resources. Most of these boreholes, we are going to take them over. Nĩ kenda imanenjiwe nesa. Na the management will involve the community. Nĩngĩ tũyumya mũndũ na Masakũ town akoko manage kĩw'ũ kĩ vaa kya Mũtũnĩ. Tyo, nĩ kenda wĩthĩe, ketha kĩndũ kanangĩka katonya ũfixiwa without ala mũthũkũmĩte silikalĩ, nĩmwĩsĩ silikalĩ bureaucracies mbingĩ. Tyo mwĩsĩ, kĩndũ ketha kĩndũ kĩtonya ũfixiwa within a day, tũkafix syĩndũ sya mũthemba ũsu. Her Excellency nũkũmũkũlya kwa ndaĩa. Ĩla twambĩĩe ũfix thĩna ũsu, na nũndũ kwĩ process nĩyambĩĩie, twendee na public participation, na nĩneekiwe vaa ĩso on Thursday, Matũngũlũ Tala, kũneekiwe public participation ya issue ya reforms ila sya kĩw'ũ siendee. Tũmũkũlya andũ maitũ, tũkwatei kw'oko, nĩ kenda tũminane na thĩna ũũ once and for all. Twakwatĩane? Yes. Na andũ maitũ no mamanage syĩw'ũ ii. But tũenda kũthĩnĩa accountability. Ti saa syonthe kĩndũ kyaa no lazima mũkakũna simũ nginya Masakũ. O kĩndũ kĩna fix within an hour or two. Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Machakos University, Joyce Jepkirui Agalo, nĩwakanw'a nĩ ayumbe kana mayĩsa ũmwĩtĩkĩlya kwona kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩlikw'e mũtaũnĩ wa makoani ta kĩmanyĩsyo kya Moi University kumana na ũũngamĩi mũthũku, wanango wa malĩ, na ũlũsani ũte na mũthya. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu kũkũna mĩtũmĩĩle ya mbesa sya mwene nthĩ imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ. Mwandu Joyce Agalo nĩwekũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ mũno kũelesya nĩkĩ waki wa tuition block na ovisi mweũ wa university ũkuĩte ĩvinda yĩasa, o na ĩtina wa kwĩthĩwa silingi milioni 986 kũvikĩa oyu itũmĩkĩte mũlatinĩ ũno. Nzama ĩyo yĩweta contract ya waki wa mĩlati ĩlĩ yĩthĩĩtwe ĩyongelwa mĩthenya ũvathũkany'o na mĩao. Delay in completion of tuition and office block. There was a contract which was entered in way back in 2017. The contract amount was 986 million. The completion was to come to an end on 2020 July, but on the way there was an extension. Things, during this particular period under review, we observed that by then they had not completed the tuition block and administration. There has been a delay of almost 5 years, eh? Is it? Yes, Chair. Honorable Chair. In the process, has there anything to do with the variation which has been done? No, Chair. I can see the extension here from the auditor goes up to May 2025. No, Chair, we have one up to September this year. And was it done while the other one was existing, or was it over? You know, when the contract is, you're supposed to extend when the contract is still on, when it's remaining few days to the period of completion. Yes. There was this one, which started in the year 2017, and it was done, it was supposed to finish the year 2020, which is saying extended up to 2025. And I'm asking, was that of 2020 varied where the other one was not over, because there are those who are always to finish? Yes. Yes. When it finish, somebody or the contractor applies their own letter and they get a form of extension which is illegal. In the course of maybe 2 weeks before the end of the contract, and it is, or it has to be approved before the end of the existing one. If you allow it to extend, if you allow it to expire, then you have to re-advertise. If you allow it to expire, even by a day or two or a week, you have to re-advertise afresh. Even if you use your own means to give the same contractor the same work, but you have to re-advertise. Madam Principal. Yes, Chair. Whatever my colleague has alluded is that we may end up the Moi University way. You know, it was almost on its knees. Actually, it is through this committee that we salvaged Moi University. And we don't want Machakos. Ene ianda me kĩvathũkany'o evo Victoria Wendo na Syombua Kioko measya vena vata mũnene wa atongoi ma kanisa kũsukumĩa atongoi ala asakũe mathũkũme wĩa ũla masakũĩwe kũthũkũma kwĩ ene nthĩ, na mbee mũno kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mavinyĩĩte ene nthĩ ta thĩna wa kĩsomo, ũiiti na kũkosa mawĩa katĩ wa amũika vaa nthĩ ya Kenya. Nĩmaelesya kana nthĩ ya Kenya nĩyĩendee na kwĩkumbĩlwa nĩ mũo wa mawĩa na amũika angĩ kũlika mĩtuonĩ mĩthũku, maikũlya atongoi kũthĩnĩkĩa kĩu vandũ va kwĩthĩwa na ngavano ite na mũsingi. Ũmũnthĩ nĩngũlya atongoi ma makanisa onthe vaa kwitũ Kenya methe matonya ũneenany'a na ũtongoi wa makanisa w'onthe, maleane na siasa sya mbumangano kana kwaany'a mwene nthĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ ya siasa nĩ ĩvindanĩ delicate mũno, yĩtonya ũtuma andũ mavũana kana kũmenana. Twĩthe tũtonya ũmaete vamwe, na ĩkanisa yĩthe yĩ ya mbee kũlea siasa nthũku. Na kĩngĩ, nĩngũlya ĩvindanĩ yĩĩ ya syana kũsyoka sukulu, ve syana mbingĩ itanasyoka sukulu. Ũtongoi w'onthe ũla wĩ maovisinĩ, nĩngũlya andũ makwatĩanĩe, ndongoi syonthe ila syũngamĩĩe masekta asu ma masukulu na education mũno mũno, matonye kwĩtha mena mĩtalatala ya kũatĩanĩa syana ii itanamba ũripoti. Syo itonya ũkwatĩĩwa ata kenda tũkesa ĩthĩa twĩna numbers nene iteũlea ũthi sukulu, tũ close gap ĩsu. Na amũika, mũkwatane, mwĩthe mũtonya ũsakũa ndongoi ila syĩsĩ kũtandĩthya, nũndũ ngewa ya mawĩa nĩyambĩte kũoleka vaa mũsyĩnĩ ũũ witũ wa Kenya. Tũsisye ũndũ asyai na ana youth na kana amũika tũtonya ũkwatana kenda twĩthe na ndongoi ila syĩsĩ kũtandĩthya nĩ kyaũ. Maũndũnĩ maingĩ, na nĩkwatya asyai nĩ mwene. Imagine mwĩĩtu waku aitwaa mwĩĩtu. Imagine kĩmwana kĩitwaa kĩmwana. And that is why it is important ta kanisa kũũngama kidete na kũnenga syana sitũ backup, na kũnenga syana sitũ mwanya wĩthĩe siina na siinaĩa kũya nza. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini na tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa katano twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 5 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion Fashion Design and Garment Making, ICT and Secretarial Studies, Business and Business Management, Accounting, Social Work and Community Development, Building Technology, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Catering and Hospitality, Languages ta French, German, Kamba Culture na Kikuyu Culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Matakutha, Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Makueni, ya Masakũ, nĩwendee na kwĩtya ũtethyo wa mwana woo weka, Joel Vavi, na ũla wĩna thĩna wa metho elĩ kwĩkwa ũthĩnzi wa kwaĩlya kwona kwake nthĩ ya India, thĩna ũla wambĩĩie mwakanĩ wa 2024. Nyinyia wake, Jennifer Waeni, nĩwaelesya ũndũ wĩthĩĩtwe ayĩsĩla ĩvinda yũmũ ya kũiitĩthya mwana wake, o na kũvikĩĩa kũkwatwa nĩ wia wa mwana wake kũsitĩĩwa ĩtina wa kũvika masivitalĩnĩ maingĩ kũmantha ũiiti. O na kwĩthĩwa atwaawa iliniki kauta, ũwau wa Joel wĩwetwa kwĩthĩwa ũendee na kũmũvinyĩĩa, na yu nĩvekwendeka milioni 2.5 nĩ kana akaiitwe. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩisye maũvoo. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Matakutha, Matũngũlũ, ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nũendee na kũmantha ũtethyo wa mwana woo Joel Vavi, na ũla ũte kwona kumana na mathĩna ma metho, na yendeka kũthi nthĩ ya India kũkwata ũiiti, vala wa nthĩ ya Kenya wĩthĩĩtwe ate ũkwata ũvĩndũku amina kũiitwa ũwau wake wa metho. Nawaisye mwana, na avalũkĩte na mindo na mota, aumĩte o wĩanĩ. Na ĩla wavalũkĩte na mota aumĩte wĩanĩ, atinwa yĩitho, na we aendeea o na wĩa, akawaa ndawa akekĩa, akekĩa. Nĩwaendeeie, aendeea, tũineena ngamũkũlya, "Metho maendee ata?" Akambĩa, "No nĩendee o na kwĩkĩa ndawa." Esa ũvika vandũ, wesa ethĩa ndona, ambĩa, "Mami, nditonya o na vatha ngeitinĩ." Nĩw'o nyie naumie Ilovi nooka. Ĩla nookie namwosie namba ũmũtwaa sivitalĩ yĩ vaa Tala, aiya asiw'a. Ĩla wasiiw'e, yĩitho yooneka nĩ ĩtine na ndaĩ ĩteme. Noona yu nĩmũtwae Lions. Ĩla namũtwaie Lions, Lions wesa ĩthĩa yĩna mbesa mbingĩ. Twĩwa tũi after 2 weeks, nakwa ndina kĩndũ. Nĩw'o namumisye vu namũtwaa Kĩkũthũ. Matũandĩkĩa valũa matũi tũi Mombasa Lighthouse. Ĩla twaendie Mombasa, twaendie, ndakĩtalĩ atũshungulikĩla NHIF taite, tasenzya ya sivitalĩ ũsu, tatia taandĩkĩthya kĩndũ na atwĩa tĩnũke tũkeetwa. Mwanake ũũ endekana kĩmanza kya silingi milioni 2.5 kũthi ku nthĩ ya India, va nthĩ ya Kenya ĩthĩĩtwe na mathĩna mũno kumana na ũkwati wa mũnini, vala mũsyĩ ũtatĩte kũseũvya harambee sya kũmũsangĩthĩsya mbesa no kana kũkwata ũiiti, ĩndĩ ilea kwĩka nesa nthĩnĩ wa umya, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe ũtakwata ũiiti mũseo va nthĩ ya Kenya. Nĩnthaa na thĩna ũũ wa metho, nĩwangwatie. Nĩnookie na nasyaiwe o na nesa, na nooka namina sukulu, nooka nalika wĩanĩ. Ĩla nakwatie accident ya kamota, navalũka kamota, yethwa nambĩĩa ĩkĩa ndawa oou oou. Nasyoka naĩ kĩliniki, nambĩĩa kĩliniki vu. Ĩla naendie kĩliniki, nĩw'o naitangiwe hospitali tofauti tofauti. Ya mwiso natũmwa hospitali ĩtawa Lighthouse Mombasa. Yu kuma vu, naiitwa nooka neeka operation yonthe ya left. Nũndũ yu kĩmwana kĩĩ ndakwatĩlye kw'o ngatwaa kyoonĩ, kĩyĩtwaa. Saa ingĩ no inyie ngũkĩvũĩa ngũa kĩw'ũ kya ũthamba. Na saa ila ũkĩvalũa kya, ndikwama o vaa mũsyĩ nũndũ wakyo. Nakwatwa ũkĩvalũa ndiwa masaa manini na ndisyokethya. Wa mũsyĩ wendaa atongoi na andũ ma ngoo nzeo malikĩlĩle no kana kũtangĩĩa thayũ wa mwanake ũũ na ũla ũkwendekana kũthi nthĩ ya India kũkwata ũiiti kw'o no kana avikĩe na kwona. Nda ũtethyo wa milioni 2.5 atwawe India, akaiitwe, twona iitwe nĩ no twĩw'e mũyo na tũifurahia. Nyie kwa andũ ma ũlau, andũ ma ngoo nzeo, ala matonya kũndethya, nĩĩtye ũtethyo, mwana-akwa atetheke, yĩitho yu yone. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.